Kena lagi gua ambil. Lah, sengget apa? Kagak ada bambu. Lu nggak ngelejung? Kagak, dari tadi gua di sini. Sini mau sono apa? Goblok. Maksudnya jangan sih sono. Oh, sono. Iya dah. Lu mau kemana? Sama Jiung. Sono kali ada di rumah. Di rumah ngapain dia? Nggak tahu. Coba jajal. Udah. Tapi bantuin gua dulu nih. Ngapain? Layangan. Lah. Pelit lu. Motor kalau beli cash nih harus dicuci terus. Biar ganteng, jangan kayak orang susah udah ngeredit, motor nggak pernah dicuci. Gue nyalain ah, biar akinya habis. Tinggal beli lagi. Orang kaya mah bebas. Masih mulus, klaksonnya juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Ding. Lu tahu aja, Ung, gua mau minjem motor lu lapin. Buset, kagak minjem duit, minjem motor. Habis hujan belok, ini juga lagi gue cuciin sengaja. Ya, gampang dah, ntar gua Malah cuci. mau lu pakai lagi. Gua cuci lagi. Ah, kagak ah. Bentar doang gua. Mau kemana sih emangnya, Ding? Ada urusan, Ung. Ya, lu mah urusan mulu, duitnya kagak ada. Jangan pelit-pelit ah. Tak dulu ini belum selesai gua. Udah ah, ntar gua cuci lagi. Elah, Udah, mulu lah. Udah. Ya lu ngapain ikut? Ya turun. lah, bego. Udah, ntar gua cuci lagi, ada urusan bentar. Ah, elah, balikin lu. Dok. Ini gua apa namanya? Bulat begini. Kan namanya jadi orang kaya, buah apa aja ketanam. Buah apa beda-beda buah ini. Gini amat buah. Panjang begini kayak punya buah. Ah, ya, orang kaya namanya. Dari siang mau sampai sore kagak balik-balik tuh bocah. Gua telepon ah. Nggak aktif lagi nomornya. Mana itu orang ya? Cari ah. Wah, buah tipis matang nih kayaknya. Assalamualaikum. Salam. Woi, Wis. orang jauh nih. Lu lagi ngapain, Jam? Biasa. Wih, buah udah banyak buah. Banyak lah. Bukan main. Ya, namanya orang kaya begini hidupnya nih. Lu sering siram ini jadi begini. Buset, gue pupukin tiap hari. Wih, Ada apa nih kemari? biasa ada obrolan nih gua. Obrolan apa? Ya duduk dah, duduk duduk duduk. Buset ya. Duduk, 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 duduk. Apa ya rumah gua? Tumben, Ding. Iya nih gua, Jali. Ada apa emang? Kalau bukan ada obrolan penting, nggak bakal kemari gua jauh-jauh nih bawa motor tuh, mana minjem. Buset deh, motor sampai minjem. Emang ada urusan apaan lu? Gua masalah sebenarnya gua ngomongnya gak enak ini gua. Apa? Udah biasa. Malu. Duit, nggak apa-apa. Malu ngomongnya gua. Berapa duit bilang? Bukan duit ini Apa? mah. Duit mah gua pinjaman ada sama temen gua, gampang dia sama orangnya. Terus, kenapa lu? Udah gampang tolol lagi dia sama orangnya. Buset deh, lu tololin. Ya itu lagi nyuci. Nah. Langsung aja gua bawa motornya. Buset, sama deh sama lu. Saya 11 12 dah. Iya, tololnya. Nah, iya. Iya. Apa? Masalah cewek nih gua. Apa? Jadi gua cerita Putus lu. demen sama Leha. Leha, siapa itu? Ya, cewek. Heeh. Nah, cuma gua kepencet juga sama emponya. Emponya? Iya. Siapa itu? Cewek juga. Cewek juga? Iya, cewek jadinya gua. Buset, cewek mulu lu. Emponya kagak, Lehanya kagak juga gua. Kagak. Terus Jadi gua mau minta kali lu ada minta apaan? kenal kenalan. Kenal-kenalan. Iya. Ada saudara gua mau Bisa. membantu. Lah, bukan itu. Apaan? Yang bisa buat melek cewek. Buset, yang bisa cewek gini ya. Ya, ya, mana dia putih. Buset, apa itu? Iya, cikaan. Gonggong isi gonggong. Buset Aduh. deh. Iya. Jadi lu kesini niatan lu mau nyari pelet. Nah iya, ada kenalan lu. Iya nah. Ngapa begitu? Kagak. Dulu gua main ini Ngapain? kaya juga. Lah ini gua jadi kaya kan. Wah, pantes lu baru jadi gedong begini nih. Lah, lu tahu gua dulu bagaimana? Wah, lu kan dulu susah juga gembel ya. Buset ya. Gembel, gembelan lu. Iya sih. Iya, gua minum kopi gembel nggak mati. Iya. Kalau gue sih minum kopi gembel, Apa? kejang-kejang dulu dikit. Buset lah. Lah, gua agak mati berarti gua yang gembel ya. Iya. Gimana nih? Kenapa? Apanya? Ada kenalan, ayo. Ada. Di mana rumahnya? Lu berangkat sekarang? Ya iyalah, mumpung ada motor tuh. Buset, udah mau maghrib ini. Ya, sholat dulu tengah jalan. Soalnya lu bisa. Ya, Al-Fatihah mah bisa. Gerakannya gua lupa. Al-Fatihah mah bisa gua. Gerakannya gua lupa. Gerakannya. Iya. Ntar gua ajarin di jalan. Ingat. Ingat dikit. Ayo lu mau jalan sekarang dah. Gimana? Apanya? Rumahnya? Iya, ayo gua anterin. Ada. Ada. Ayo dah. Gua pamit dulu. Ya sudah pamit dah. Gua dari dulu dah. Nih. Nih. Ayo, berangkat dulu. Udah. Buku ada gambarnya, Tong. Sama, gue juga lagi nyari gambar nih, gak bisa baca gue. Lu ngerti? Kagak. Gak ada gambar tuh. Tuker, tuker, tuker. Ini ada gambarnya, BG. Tuh. Ini ada juga tuh. Hei. Ngopi lah, ngopi. Ini, Ngopi. ada tuh, satu doang. Aduh, bete banget gua di rumah. Kenapa? Puyeng gua. Apa puyeng? Mau pergi kagak jadi, motor gua dipakai jeding. Emang lu bisa bawa motor? Bisa sih, dikit doang. Dia mau kemana emang? Kagak tahu, dari siang kagak balik-balik tuh motor. Om, gua juga puyeng nih, Om. Ini apaan ya? Bacanya nih. Tahu itu. Gua rabun dah. Rabun, masih muda rabun lu. Lu beli kopi? No, Tong Adam suruh beli kopi. Beli-beli dam. Itu Inan. Beli, Tong. Beli lagi lah. Tumben dia lagi baik. Elah, gua mulu dah. Iya. Kan lu doang. Kopi apa nih? Nggak tahu. Ya, kopi apaan? Ada gua ngasih duit. Iya. Jalan aja. Tolong. Tolong. Aduh. Teleponin dong jeding. Dia nggak megang HP dah kayaknya dah. Paketnya nggak ada. Siang bener tuh orang. Mbah, Iya, mari, gue di Oh. Iya, ada apaan? ilmu bagi ilmu, Mbah. Turunin. Alah gampang itu mah bagi-bagi. Emang apa? Pengen lihat ini mata udah 5 tahun Orang mau lihat apaan? Wadon. Segala wadon lah dilihat lo. Udah bagus dangak begitu dah. Iya, biar adem gini dah, nggak kan adem tadi. Udah. Kita gue turunin lah, tenang aja. Apa nih turunin? Biar bisa melek kan lo. Iya. Iya, lu tenang aja. Ya. Iya. Gue pengen ke ini dulu nih, gue kebelet ini. Mau kemana sih lagi ditinggal Ke aja? mandi. Kita kalau ada pasien. Lah gampang. Iya. Ntar suruh tunggu aja. Ya udah ya. Ya. Oke. Awas lo, jangan macam-macam kalau ada Iya. tamu. Iya. Ya. Oke. Gue titip baju dulu nih. Mana? Ini, lu jangan lu apa-apain. Mana? Ntar lo. Oh, ini. Ya, amanah ini amanah. Ya. Iya. Ya. Iya. Awas, jangan apa-apain. Pinjem boleh tapi kan? Kagak, pegang boleh. Iya. Ah, gua pakai dulu dah. Mumpung Mbah lagi keluar. Mana? Ini rumahnya. Ini. Iya. Lah, Serem juga Jali. Buset, bukan main ini dukun. Bukan main dukun. Iya, Di rumah mulu dong. saya nggak pernah main. Ayo coba. Bukan main-main sih ya. Iya, ngoceh mulu lu. Ayo dah. Kayaknya ada tamu nih. Ini nih, ayo masuk. Ayo dah. Gua nggak telepon lagi. Assalamualaikum. Buset deh. Lah, lu ke rumah dukun assalamualaikum. Terus kalau kembali assalamualaikum bego. Waalaikumsalam. Ah, itu lu jawab. Lah kan gua jawab salam lu bego. Ntar lu dosa ya. Ayo masuk. Ayo dah, coba dah belum dah. Tungguin lah. Ini sih. Assalamualaikum. Lah, set, jangan assalamualaikum ke rumah dukun mah. Oh iya lupa. Waalaikumsalam. Itu lu jawab lagi. Bang, gua jawab salam lu tuh. Set. Pintu Keren, keren. banyak begini. Keren kagak tuh? Dukun PA kali ini. Buset, bukan PA. Ayo masuk. Misi, Mbah. Ayo masuk. Misi, Mbah, misi. Punten. Bertiga lo. Salim dulu coba. Tiga kotak. Saya ke rumah Ustaz misalnya. Jadi keperluan lu bertiga ada apa kemarin ya? Dia ngeliat kali ini. Kotok apa? Dukun. Lah, kan dia mah lu bukan dia. Kamu lu bukan dia. Lah, Pantes. lah ngomongin gua lo. Hah? Ngomongin gua lo. Hebat juga dia. Lah, gua buta doang kagak budak. Terus ada apa lu? Hah? Begini Mbah. Iya. Jadi saya kemarin nih lantaran perempuan, Oh, mau pelet. Lah terus? perempuan. Lah pelet. Dia bukan mau ternak, Mbah. Iya. Pelet itu namanya. Lu sama Mbah ngelawan lu, hah? Enggak bang, enggak bang. Salim. Salim lagi aja ke rumah Ustaz. Iya. Bisa Mbah? Bisa. Ditolongin ya Mbah. Coba cariin dulu teko gua mana. Mbah. Tentu bukan teko. Bukan ini. Aduh, set main batang aja lu punya orang. Punya orang itu ya? Teko. Punya Mbah itu. Corona kali itu dia. Kok corona? Iya. Nah, ini lu bawa nih. Oh, ngeri bau nih. Lu kasih itu cewek. Gua jamin dia ngejar-ngejar lo. Begitu, Mbah. Jadi ngasih dia aja ini. Iya. Duit, duit, duit. Pisang doang. Duit, duit, Duit tuh betul duit Duit. tuh kasih tuh duit. Di pasar itu banyak. Duit. Nih, mana Ini, meja, Mbah. meja. Ini, Mbah, duit, Mbah. Ini, Mbah. Pegang dah, Mbah. Terima Mbah. Terima, Mbah. Kok gocap doang ini? Hah? Gocap ini. Ini, Mbah, saya Kurang, tambahin. kurang, kurang. Tambahin, tambahin. Ini, Mbah. Nah, ini. Yaudah, lu pulang dah. Buruan, buruan. Pulang. Dua kali. Lari, lari. Mbah. Ya. Ya, Mbah. Ya. Kasih, Mbah. Kasih, Ya, Mbah. ajak temen lu kemari ya. Punten Mbah. Ya, punten. Mangga. Bocah bego. Selalu banget. Ada tamu ya, Wo ya tadi. Berisik-berisik. Kagak. Ah, tadi berisik-berisik gua dengar. Perasaan suara air kali. Nah, ini baju gua dipakai loh. Nyobain, Mbah. Nyobain tadi. Ah, Pas segala ini. dipakai udah gue bilang pegang boleh. Lagi Kalau boleh ilmu kagak dipakai. diturunan timbang baju aja pelit banget sih, Mbah. Jadinya turun nih ilmu gua kalau begini. Kagak. Ya, lapar lagi gua nih. Beli makan dah, dua, Mbah. Gak ada makanan. Pisang gua ada di sini nih tadi nih. Iya. Itu Nah, ini tinggal satu nih. tadi Pisang saya gua. makan. Saya makan, Mbah. Ah, ada tamu nih. Kagak. Tahuan lu bohong nih. Kagak. Suara Suara hati, suara hati itu suara hati. Jali, Ngapa? ini bener nih dukun. Bener. Nah, masih pisang atuh biji bisa milih Dulu gua cewek. pernah kesini, cuman emang dukunnya beda. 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 Wah, tapi dia tahu kita berdua. Iya sih ya. Iya. Paten kali dah. Semoga dah. Ayo dah, kali. Coba. Ini mau kemana dulu, Ding? Hah? Mau kemana? Bukan gua dulu. Mau kemana? Ke rumah cewek gua demen. Mau ke rumah cewek yang lu demen? Iya. Yaudah. Biar lu tahu cakepnya. Oh gitu. Oh, sih. Boleh, coba dah. Ayo. Berarti lu mau langsung ngetes nih? Pisang nih. Boleh. Gua bawa. Iya. Kan rumahnya, Ding? Oh, no, paling pojok. Oh, lu rumahnya? Iya. Buset, mirip juga. Ah, iya. Boleh juga hari ini. Iya lagi. Ya, Ngapain? ini mau ngasih pisang buat Leha dari Tatu. Tante setia. Satu doang. Satu setia. Nggak ada pasang-pasangan lain selain Leha. Ini dah. Ya makasih dah. Sini pergi. Jangan marah, Po. Terus bokeh punya. Kalau marah enak juga punya. Ini lu mau pulang nggak? Lah, pulang udah sana udah kelar kan? Udah. Ya udah kalau gitu anterin gua balik. Ayo dah. Yuk. Tapi cakapan ceweknya. Boleh nanti kalau ada cariin gua Satya. Buset, deh, turun dulu lah, gua muter balik. Buset, gua lupa. Langsung aja. Itu udah mau naik aja. Apa pada lu? Muter balik. Oh iya. Pikir lu sono. Ngapain sono? Dia udah tidur kali ya? Kali di jalan tembusan. Nggak ada, buntu. Ayo cepet. Dah, udah. Oh, jeding didiemin kurang ajar nih. Motor gue 3 biji, tinggal 2 biji dipakai dia nih. Awas gue mau gue tungguin mari nih. Gue jegat gue mah. Lama banget temen si minjem begitu. Dari siang sampai malam kagak balik-balik. Mau habis gue cuci tuh motor. Jeding, jeding. Nah, ini dia nih. Ding, lu dari mana sih, Ding? Mana sini motor gua lu, kunci gua? Nih. Makasih ya. Lu dari mana sih? Dari siang kan lu make motor gua. Biasa, ntar juga lu tahu urusan gua. Wah, paling cewek lu mah ya. Kagak cewek lagi. Dari sini bagi gua duit. Jeding. Tuh. Aduh. Makan tuh pisangnya. Lah, mengapa? Mules-mules gue habis makan tuh pisang. Mules-mules. Iya. Ah, yang bener. Iya. Lu bener lu ya. Masih pisang. Lalu dari tadi bawain pisang dia doang, Ding. Gua ngasih pisang ke Leha, Om. Lu beli pisang atu doang? Iya. Buat ngasih ke dia? Iya. Lah kan rumahnya dekat, ngapain naik motor? Selain itu kan gua pergi gua ke dukun biar demen Leha sama gua lagi. Wah, ke dukun. Iya. Parah lu. Ah, udah. Ya Gua nggak mau bener main sama lu ah. emang jeding. Awas gua pengen masukin motor lah. Lah, lu enggak nemenin gua dulu. Alah. Eh, Alah, temenin gua lah. Pisang nih nggak mau lu? Enggak. Biar lu demen sama gua lu. Aduh. Ini jali nih, gara-garanya jali nih, Dukun palsu ngajak gua ke dukun palsu jali. Hah. Nah, lu nih yang cuman gara-gara cewek pergi ke dukun. Ngapain lu dukun lu cari-cari lu? Ah, yang kagak-kagak aja lu kerjain lu. Paham kagak lu? Cewek mah dengan hati yang ikhlas. Dah ya, jangan lupa tuh lu subscribe Subret Samber Geledek. Oke? Klik jempol ke atas nih. Nah, jempol ke atas. Komen, biar teman pada tahu, share juga. Ya, IG kita follow IG, tahu IG nggak? Instagram. Ya, Balero Channel. Dah ya, gua mau makan lagi.